Lake ok kemung lo, lake bara an bon ho. Sa ke-er do, lapen labangke guguni lo bon, lapen bangke kakhirsak, ruti. Lake laso picture oso ke, lake ha, nangmen chethan. Pini abangke neli lok aphansi achu la lok pri mati di ha. Pa-ik po. Lasi don mali nanglangdun non. Anke pa-ik sip lote ko-an langme ma de. Non abangke. Neli lok ke-use achu ke abangke lason ho de, lasonsi neli lok ke ke-use. Anke non abangke neli bang hani po. Alang labangke kangsok aphan lo. Anpar abangke labangke kevit aphan lo ha. Ene ahokpet original abangke la kevit-i apot binong ke. Non abangke la khuli po. Kisi tai. Ihi dingvi dilok. Ihi dingvi la ihi chebengpet lo. Oh, tumi chalo. Jo la. La. Ason kabonai ma. Kangtik. Pine ka. Melang ke. Chebengpet seta. Oh, labang ke. Kangtik i aphan mati di. Oh. Lapu-an ke tip ipet melang ke. Ya. Bas. Reset mati di. Reset. Ya. Ke non abangke. Isi tu napik pinak mati. Chebeng yong ke. Dak thok po. पहले ऐसा करके हाँ, हाँ। Hani po hai, हाँ। La lang sap so pi po. सारा दिखा दे। Kala goda kari, labangke, non abangke hani elo, pakka lo jo anke non. Ke kevit po. La vitve aphrang neli ta la chelogai nanglang pulo tangte, kavit te. Mo laso achu ke dak. Uphir daji mati di. Phir daji. Ke laso achoi abang ini. Ene, ene, dak. Ene pula. Chingthang det aphi ako la ta chingthang nanglang. Diloma pulo tangte. Iri chibon det po. Iri along aki-ik nangparor detji. Oh. Athema jongsi la chelogai kedet pen aki-ik nangroklok pulo tangte. Kak kedet po iri along abang. Choklo jo non abangke. Lake ya hele ot ta tangte le. Lak kreng o mati di ho. Nah. Okay guys, jo non abangke chutang tip-etlo, non abangke ako chu-ik, color ta bit-etlo, non abangke iksiplo. Risomar leplo lapu la ya. Choklo pakka lo, iksiplo, langmesenlo. Pakka. Jongsi langmesen labangso video pulote like, lapen comment mesen, lapen labangso channel aphan ke subscribe ik nangpo, nangcherapdun iknon. Alam abangke lahelo neli kulat jo. Barak tak seta neli kulat lo, amen lalo. Lekthe Salon, anpar abangke recharge ta long. Hello ko. Acha, thank you. Lalo neli lok abangke achu tang tip-etlo. Ekdom achu chepe-iksiplo non abangke. Labangso pen ning kangsam pen sana pajunji pu alam neli pulo. Non si an chutang lang. Seta neli lok abang kroikre neli jundun nangpo lapulo. Neli ning kang abangke. Kalanglo di. Sa jun da, se an chu sita, sai kau jun de ke thangthe. La. An chelo puthaklo ba neli lok abangke hai thuso ma. Lapu jo. Lapu jo. An chodet seta. Mane sa ke junme pu alam le. Oh. Lalo, don marli alam abangke neli kulat nangle chepaklang lemdet pu nanglitum matha tahai setame pini abangke kepadusi lo labangso kulat kepaklangji ke. Neli alamthe abangke lalo. neli labangso kulatso kachobi pen dak pen kacho income pen ajoksi neli kaprek kaprek vlogs le damji lapen kaprek kaprek le klemji, chonamji, kenangji ason anta ladak pensi neli chirilo. Labangso neliphan Arnam mesen tovar nangkethan pen apotsi neli nanglitum aphan video isi bonai pen nangpaklangpilo. Si neli hopta irui angbong pen inut aphan neli akerap dodo. Lalo, mo nanglitum angbong setame komane tangka doredetlo, setame chuchingtip damji pulo tangte nanglitum vang kachok neli hopta irui pen itip abangke neli akerap pilo, achule pa-ikji lapen achule ingtipji la kadokave seta nangphan kerap long pen pon neli ning chingsamlo. Labangso video jongsi langmesen lapen ako mesen next akeme content kevan thulongji aphan nanglitum kanghon pen neli channel aphan hedi lang pen nangserap dunnon, like, comment lapen share non. Mo next kachetong thulongji aphan. Laso kulat alongsi sajun longpo, kulat amen ke lake ha. Katharli-e hotel. Dak ke pipilo kelong. Lake ok kemung lo, lake bara an bon ho. Sa ke-er do lapen labangke guguni lo bon. Lapen bangke kakhirsa ruti. Lake laso picture oso ke. Lake ha. Nangmen jita na. Nangmen pumi. Alisa. Alisa anke akur ke? Akur ke Alisa. Nangkur dolang ke, nangkur chethan Alisa anke? Alisa. Kali akur ke, da pai pai hanchar yum tha da. Da. Ha, lapu nangpangno no. Nangmen kopilo? Alisa Ingtipi. Eh, la chon kali, chon her ja kali to. Nangthan peme non, nangthan peme non. Alisa Ingtipi. Oh, Alisa Ingtipi ahotel lake ladak ta arjam dotan mat lake ha. Sini padok chok nang. Sa ke-er. Lalo. Tebok het neli kulat along pen chekoi not. Tata puno. Tata puno. Tata pu, lapu kali, lapu kali. Ari pen. Tata pu sita chepo dono. Tata. Tata pu di.